Yan, guys, yung itlog nilagay ko dito sa rice. Ay! Kumalat. So, ang gagawin natin ngayon, maglilinis muna tayo ng bahay para maganda.